Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang met khua ôm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Drei hmư̆ leh, hing leh, ênuk anai klei truh lu ti anôk. Wơ̆t ti Campuchia, ti ala dap ngư Tây Nguyên drei msĕ mơh. Snăn mâo pô hưn dah ti ala dap ngư Tây Nguyên drei, đi gah krĭng ƀuôn Săm, kơnuk kơna tuh khăn ling, ƀu phao kơtuang mơdah dêh sar anai dih lu mơnơ̆ng mơta. Ƀiădah bruă anăn drei ƀuh ñu mơ̆ng giăm hla tuč leh. Snăn lu ƀuôn sang ayŏng adei drei ti ala dap ngư Tây Nguyên dih ƀu brei ôh klei anăn thâo, phung tač êngao thâo bruă anăn. Sĭ sĭ mdăp hĕ. Pơ bruă kơnuk kơna ñu mdăp. Pơ bruă drei, drei hưn dah. Yam mơnơ̆ng mơta klei truh, ñu tuh ling khan. Dêh blei blah ngă. Brei hưn dah mơh. Brei drei thâo. Ƀiădah drei mdăp hĕ. Klei anăn mâo mâo, Yuăn pia mâo mâo lĕ kơ drei ôh. Snăn yơh bruă kơ klei Y Pŏ Mlô. Hlăm lơ 13 mlan 8 thŭn 2024 anai. Kơnuk kơna mă ñu. Lĕ kơ ñu, klei soh ñu sĭ sĭ ñu pia anăn phá hoại chính sách đoàn kết. Ih pơmĭn lăng. Ti anôk anăk Đêga drei hăng Yuăn ñu mâo sự đoàn kết, mâo mâo ôh. Yuăn ñu trŭn nao ti ala dap ngư Tây Nguyên drei ñu bi rai. Bi mdjiê drei. Bi mdjiê met wa drei, bi mdjiê amĭ ama drei, đưm đă ră hlâo dih truh kơ anai. Snăn yơh, drei ƀuh. Klei anai jing lu ayŏng adei dôk ti ala dap ngư Tây Nguyên. Msĕ si kâo dlăng video, msĕ si video Y Pŏ Mlô anai. Kơ yua dah kơnuk kơna ép buộc ñu. Brei ñu blŭ leh snei. Ñu hmư̆ asăp mơ̆ng phung tač êngao dih msĕ si ƀơi Thái Lan. Msĕ si ñu lač Alur Imin, wơ̆t kơ Y Thanh Y Ban. Ƀiădah ơ ayŏng amai adei. Klei kâo mâo thâo kral ôh lu pô pơkơpĕt ƀă hăng kâo. Thâo kral kâo. Ƀiădah ih thâo yơh hmei dôk ti ala Thái Lan dap ngư anai. Hmei ngă ñu Yuăn pia ngă truyền thông. Hưn dah ya bruă kơnuk kơna cộng sản. Ñu bi mdjiê, bi rai, mă lăn ala, yua ia hmam dê drei. Tơl anăk Đêga drei, mâo lăn jing bruă ngă hma, lăm tơpơ̆k sang. Brei anăk kơ čô ôh. Snăn yơh. Brei diih dôk ti ala dap ngư Tây Nguyên dih, hưn dah klei soh kơnuk kơna cộng sản kơ hmei pô. Snăn yơh kơnuk kơna cộng sản ñu lač tăn hmei bi kčŏt. Mŏk nội anai dih, lăm jih jang bruă. Tơdah ih ƀu hưn dah klei soh ñu ôh, arăng thâo mă bruă ôh. Tơdah klei soh ñu ngă, bi mdjiê, msĕ si hruê 21 mlan 4, thŭn 2023, ñu tuh ia ƀâo brŭ ƀơi hiă ti ƀuôn Ia Khit. Ih ƀuh ih jăk mơ̆ ñu dlăng hĕ, ih dlăng hĕ. Ñu čăm amĭ ama tuôn ai, anăk dăm êra, anăk êkei, mniê drei. Yua dah ƀuôn sang drei ƀu brei ôh ñu tuh ia ƀâo brŭ ƀơi hiă, ƀiădah ñu msĕ si brei phung mkăn tuh ia ƀâo brŭ ƀơi hiă, brei ƀuôn sang drei dôk jĕ giăm tinăn, mâo tui či ôh klei ƀâo brŭ ƀơi hiă, Yuăn pia ô nhiễm môi trường. Kế hoạch ñu ngă brei ƀuôn sang drei đuĕ tinăn, ƀuôn sang tinăn ñu mă lăn anăn. Đó là phương án ñu anăn. Hdră ñu nao. Snăn yơh ñu mgô̆ msĕ si Y Pŏ Mlô anai lač kơ hmei. Brei blŭ, lač kơ hmei mtrŭt msar. Brei jih jang bruă hmei ƀu thâo ôh. Ƀu djŏ kơ mâo hngah ôh ayŏng amai adei. Hlăm jih jang klei kơnuk kơna anăn ñu čiăng ngă kơ anăk Đêga drei, brei đing kơdăng drei. Snăn kâo čih ti Facebook kâo đăng đĭ snei. Đảng Cộng sản Việt Nam hôm ngày 13 tháng 8 năm 2024 bắt ông Y Pŏ Mlô, mà thời Ai Đa Mi, trú tại buôn Vích, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk. Buộc tội ông này là phá hoại chính sách đoàn kết. Ñu lĕ đó là buộc tội. Yuăn pia buộc tội gơ̆, brei gơ̆ mâo klei soh. Ih duah ih lă, hdră ih lăn čiăng bi mdjiê gơ̆. Ñu chính sách đoàn kết, trong đó ép buộc. Ép buộc tức là ép ông này nói ra những người ở Thái Lan thúc giục. Ông nói ra như vậy để mục đích của Đảng Cộng sản Việt Nam, Ñu pia anŭn msĕ si anŭn bi rai đôč. Snăn mục đích của Đảng Cộng sản Việt Nam cho ông Y Bhăm Mlô nói như vậy để chống phá những người ở Thái Lan. Cái gọi là mượn gió bẻ măng. Ngậm máu phun người Yuan lĕ. Đó là chiêu trò của Đảng Cộng sản Việt Nam. Chiêu trò của Đảng Cộng sản Việt Nam là rất là man rợ. Ih thâo yơh tơlơi man rợ. Ya ta ñu mơ̆ dưi ngă, ñu ngă čih. Ñu ăl kơ ih. Lač kơ ñu tơlơi soh ñu. Mă lŏn ala dăp ngư drei. Ñu duah mơneč, ñu lač ih pô pơkơdơ̆ng hăng ñu. Soh hơdră tơlơi phiăn ñu. Ih ƀuh. Lŏn ala dăp ngư drei ayŏng amai adơi. Mơ̆ djơ̆ lŏn ala dăp ngư ñu ôh. Tơdah drei huĭ kơ djai, hlâo adih ăt drei djai mơ̆n. Ƀiă tơlơi djai anŭn drei mâo ý nghĩa Yuan pia. Ƀiă kơ tơlơi hưn dah kơ bruă kơnuk kơna tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei. Hưn dah msĕ si kâo čih hlăm Facebook mrâo anai, kâo čih. Snei kâo čih ayŏng amai adơi. Kâo čang hưn dah drei, kâo čang hưn dah brei kơ jih jang drei thâo. Lŏn ala dăp ngư Đêga ih mâo êma kwar. Tal sa Kon Tum, tal dua Gia Lai, tal klâo Đắk Lắk, tal pă Đắk Nông, tal êma Lâm Đồng. Ka čih ôh. Ƀiă ta mâo, ăt lŏ mâo mơh. Lŏn drei ti Kur mâo pă kwar. Snăn tỉnh ñu pia anŭn tal sa, tỉnh ñu pia sa, Ƀu Riêng, tal dua Ƀuôn Lung, tal klâo Đônakari, Đônakari. Tỉnh di yap di anŭn dŭm tơpăn boh lŏn, boh kring, boh kwar. Tơ tơpăn boh kwar anŭn, tơdah či drei mă jih jang lŏn drei anŭn. Kâo lač anăk Đêga drei, djuai hrĕt drei ngă ƀu čih ôh lŏn anŭn. Tơdah Yuan mâo bi rai ôh, Campuchia bi rai ôh, lŏn ala dăp ngư drei. Drei dôk khual hơdrăn drei sơngă. Kơyâo mơtâo drei dôk, čim krim drei dôk, kan ariêng drei dôk. Djŏp mơnơ̆ng mơta hlô mơnơ̆ng drei dôk ƀu mâo kơƀah ôh. Msĕ si Hà Nội ôh. Hà Nội hlơr ƀu thâo sơăi. Ñu ƀuh lŏn ala dăp ngư drei hlăm kring Tây Nguyên drei anŭn lŏn siam dŭm ñu lač 54.000 mét vuông. Ñu so sánh với Hà Nội là 16 lần khu vực Hà Nội. Anŭn kơ ƀơ̆ng yơh, sa ñu pia vùng Tây Nguyên drei, năm tỉnh Tây Nguyên drei. Si ngă ñu so sánh hăng thành phố ñu pia Hồ Chí Minh dŭm 26 lần. Ih ƀuh mơ̆. Prŏng snăk ayŏng amai adơi ah. Tơdah drei ƀu pơkơdơ̆ng ôh, tơdah drei mâo đuaĭ ôh mă ôh, tơdah drei dôk hlue nao kơnuk kơna cộng sản. Ka ôh čih thŭn 2024 anai, ka truh ôh 25. Anăk Đêga drei ư̆ pa, ư̆ ya pa prŏng yơh, tơmô anôk jik bruă ngă hma alam dơ̆ng pơ̆k sang ôh. Snăn đăm huĭ ôh tui si hlăm hră Khua Yang Yêsu ñu lač: Ih đăm čŏk hia ôh kâo, ih čŏk hia wĕ. Hla kơyâo mơtah arăng dôk tơ̆ juă. Boh nik ñu, ih kâo. Drei bi kơdơ̆ng, drei srăng akâo mă čih lŏn ala drei. Tơdah kơnuk kơna ñu duah mơneč bi mdjiê drei, tŭ mơh. Ƀiă rah drei asăn sai mlei anai kơ yua hlei, yua mơ̆ng adai drei, anăk kơ čô drei. Kâo ngă anai mâo djŏ kơ mơ̆ng anăk kâo ôh, kâo ngă anai djŏ kơ mơ̆ng adai kâo ôh, kâo ngă anai kơ jih jang ƀuôn sang drei. Snăn tơlơi djai anŭn, ih lui hĕ kơ jai tơlơi djai anŭn, đăm rŏ huĭ ôh. Ih suăt kơ mơtlôn jai. Ih nao kơ anăp. Tơdah ih huĭ kơ djai anŭn, kâo dăt lĕ kơ tơlơi thŭn 1975, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam trŭn nao blah ti vùng Tây Nguyên drei, ih thâo mơ̆ hĕ, dŭm tuh ih ƀâo ñu djai. Ñu hơran nao tơ boh phao Mi, boh phao Prăng, boh phao anăk Đêga drei mơnah ñu. Sơngă lĕ buh msĕ si băk băk mơtam. Ñu kơsung nao mơh, ñu ƀu huĭ ôh tơlơi djai. Tơl ñu mơ̆ mă lŏn anăk Đêga drei. Ñu tuyên bố hrơi 30, lơ 30 mlan dŭm. Mlan 4 thŭn 1975, truh kơ anai 48 thŭn êgao. Snăn yơh kơnuk kơna anai hĭn, ñu yap lŏn ala ñu, ñu pia giáo dục, tơlơi kơ ñu pia, ñu pia anŭn giấy giáo khoa, tơlơi giáo dục ñu anŭn. Ñu čih hlăm anŭn lŏn ala dăp ngư drei, ƀiădah ñu ka suă čih ôh. Buôn Ma Thuột, Êlan Ƀuôn Ma Thuột anŭn, êlan Ma Tơng Klơng, êlan anai, êlan adih. Êlan Đê drei mơh, čư̆ siăng Đê drei mơh, msĕ si hlei pô Y Thu Knul. Y Thu Knul yơh bi anăn. Snăn ih đăm huĭ ôh. Klei kơ djiê, lŏ drei, drei djiê mơh. Tơ drei, kâo lač kơ ayŏng adei mơi drei. Kâo huĭ snăk klei djiê kâo. Amâo mâo tŭ yua ôh kơ bruă kơ anăk Đêga. Jing klei djiê ai mang. Sa hruê adih arăng mă băk, arăng mă ƀâo ôh anăn ih. Jih jang bruă ih ngă. Kâo amâo huĭ ôh klei djiê. Lŏ drei djiê mơh. Drei mduôn leh ayŏng amai adei ah. Drei asăn asei mlei kơ djuê ana drei, asăn asei mlei kơ anak čô drei, ƀuôn sang drei. Tơdah drei djiê, kơnuk kơna cộng sản ñu dưm ih drao gŭn, ñu bi mdjiê drei. Ƀiădah sa hruê adih, arăng bơ̆k nao pô anai, ƀâo nao pô adih. Hlăm jih jang bruă ñu ngă, msĕ si Y Pham Êñuôl, msĕ si Sơr Kơk, msĕ si Y Thu Knul, leh lu pô mkăn, msĕ si Nay Luet. Arăng dơr nao, djă nao. Hlăm klei Yuăn ñu lač sống mãi trong tim của người đồng bào dân tộc Tây Nguyên. Phung mluk gơ̆ ƀuh čang tui hlue. Msĕ si Đà Lăm, Nay Y Lương anăn, mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Hưp kơ grat, hưp kơ prăk, huĭ kơ klei djiê, cuối cùng djiê mơh. Klei djiê ñu anăn amâo mâo tŭ dưn ôh ti anăp mta ƀuôn sang dăp ngư drei. Wăt ti anăp mta kơnuk kơna cộng sản msĕ mơh. Ñu ih čai anai, ñu yua ih, truh hruê adih ñu bi mdjiê ih, lu pô ñu mdjiê leh. Snăn ơ ayŏng amai adei. Klei kơ Y Pŏ Mlô anai msĕ mơh. Sa čô mnuih anak Đêga dăp ngư, thâo krăl lăn ala dăp ngư drei. Snăn kơnuk kơna mă kơyua gơ̆ lač ghép tội gơ̆ ñu pia anăn phá hoại chính sách đoàn kết. Drei hăng Yuăn amâo mâo đoàn kết ôh, Yuăn thê đêm gah. Yuăn năm ea cà phê, đe năm ea ăt, Yuăn lăt lu đe dôk dlăng ih hluh mơh hă. Snăn klei dôi anak Đê lah. Yuăn năm ea tra, Yuăn năm ea čê, đe năm ea ăt, Yuăn lăt lu ta dôk dlăng, msĕ si kra anăn ñu. Ñu nao mă ƀơ̆ng boh, ƀơ̆ng boh, ƀơ̆ng kơyâo mtâo drei, ƀơ̆ng lăn ala drei, amâo mâo djŏ drei lĕ ƀơ̆ng lăn ala ñu ôh. Snăn yơh klei arăng êmuh kâo si ngă, ih thâo mơ̆ FULRO hĕ. Si ngă kahan FULRO hĕ. Hlăm jih jang drei. Đuĕ hriê ti ala Thái Lan, đuĕ nao ti Canada, đuĕ nao ti Mi. Jih jang ñu yap drei FULRO sa ai yơh. FULRO amâo mâo soh ôh, FULRO răng mgang ƀuôn sang, răng mgang lăn ala, FULRO amâo ka nao blah. Kơnuk kơna cộng sản ka nao mă boh ƀĕ, ñu lĕ boh gŏ ƀĕ wăk kơnuk kơna cộng sản ôh. Snăn ih tŭ nao săp tui hlue nao săp Yuăn. Msĕ si Ma Sơn blŭ ñu lač, ayŏng adei ƀuôn sang lač, ƀuôn sang kâo msĕ mơh, blŭ plĕ, blŭ plĕ, si ngă blŭ plĕ plĕ. Kâo blŭ kơ klei kơnuk kơna tơjuă ngă sat, mă lăn ala drei, diih dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Hĭn ih mâo lăn čĭk bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar ôh, wăt kơ lăn ih čăm dơ̆ng pơ̆k sang anak čô ih kĭn mâo rai. Ih thâo mơ̆ hĕ? Si lač kâo blŭ plĕ, blŭ plĕ, yang pơmluk ih. Yang kơ khŏ ih anăn hă, ngă kơ ih hă. Ih huĭ yơh, ih dôk tinăn jăk ih kriêp. Ih đăm đung đen ôh ñu pia anăn kâo. Ih đăm đung đen ôh lač Ma Sơn blŭ plĕ plĕ. Ih ƀu sŏng ôh. Lui yơh ih dôk tơdih ih kriêp, arăng kơ hriê tinei, arăng kơ blŭ. Drei dôk tơdih drei huĭ. Hriê tinei drei huĭ mơh, si ngă. Klei anăn djŏ mơh hă. Đa đa ayŏng adei nao čar Mi lĕ huĭ lĕ mơh. Huĭ amâo mâo wĭt ti ala dăp ngư Tây Nguyên ôh, čuă ôh. Djŏ ôh. Ih đăm huĭ ôh. Tơm hră Aê Diê ñu lač. Ñu mdjiê kơnơ̆ng mngăt ih, alăng kơđeh ih đôč, ƀiădah hlăm mngăt ih. Ñu amâo thâo mdjiê ôh. Si ñu čiăng lač. Ñu mdjiê drei đôč, ñu mdjiê ôh, dưi ôh, mdjiê ôh ƀuôn sang drei. Anăn ƀuôn sang drei, ala Tây Nguyên ñu amâo dưi mdjiê ôh, amuôn drei, djuê ana drei ñu amâo dưi mdjiê jih ôh. Thâo mơ̆ hĕ? Snăn. Ih đăm mĭn ôh kơ klei kơ anăp anei arăng nao ur driâo ih nao tham gia ih huĭ mất quyền lợi Yuăn pia. Ih mất quyền lợi ih lač. Tơdah ih mất quyền lợi, tơdah anak Đêga mâo lăn ala dăp ngư drei si ngă ih mâo tham gia mơ̆ hĕ? Arăng brei mơ̆ ih mŭt hlăm sang kơnuk kơna anak Đêga ƀu mâo yơh. Snăn yơh, kâo tlam anei, mơdah rơguah mgi, hlăm jih jang bruă, mơi ngă, mơi čiăng ngă, iâu mthưr ƀuôn sang. Brei sa ai hrăm mbĭt msĕ si phung Myanmar anăn, ngŭ kơdơ̆ng mă wĭt lăn ala ơ ƀuôn sang. Tơdah ih amâo mă wĭt ƀuôn ala ih pô, dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên kơnap. Mâo lŏn či bruă ngă hma, mâo anŏ ala pla kơtơr ôh. Mâo anŏ mdơ̆ng pơ̆k sang ôh. Ih thâo mơ̆ hĕ. Snăn Jrai New Free. Bơni sa blư̆ lŏ. Lăm dơ̆m dai, ka mông lăm dơ̆m dai, kâo bi bơni lač jăk lu. Ya klei blŭ mơdjăp, kâo ih pô bình luận tơ anăn, kâo bơni lač jăk lu.